Ini nih penyebabnya MacBook kamu jadi lemot. Teman-teman yang udah pakai MacBook lama, apalagi ini MacBook Pro 2012, which is sudah 12 tahun lah ya, berarti ya sekarang 2024, dan lemot udah pasti masalah hal utama teman-teman. Bisa jadi teman-teman upgrade aja OS-nya. Nah, ini upgrade ke Sierra teman-teman. Ditambah juga upgrade lagi jadi SSD 240 GB teman-teman. SSD itu untuk sistem baca tulis si laptop, dan OS itu untuk sistem kerja si laptop. Jadi kalau keduanya digabungkan dan sama-sama baru, insya Allah deh lemot hilang teman-teman. Bang Pacman ingetin lagi ya, apapun masalah IT kita mulai dari ringan. Let's go!